¡Máquina de guerra! ¡Máquina de guerra! ¡Máquina de muerte! ¡Máquina de muerte! ¡Estoy preparado para el trato duro! ¡Estoy preparado para el trato duro! ¡Vámonos a la larga! ¡Vámonos a la larga! ¡Toma esto! Hoy vengo a follaros. Tú te crees fuertecito, guachín, pero yo soy más fuerte. Hasta la próxima. Lo mataré en persona. ¡Está bien! Que ese culo bota caca. Ese cabrón va a morir. Yo te conozco. ¡Alto que mi rey! Yo no moriré, no importa que mi cuerpo sea destruido por completo. Deseos de pelear me levantarán porque son muy grandes. Y después los derrotaré, pase lo que pase. ¡Suéltame! ¡Fochicaca! ¡Toma esto! Cagaste. ¡Siéntate, perra! ¡Está bien! Venir a daros de hostias conmigo. Déjame decirte algo. Tú y yo, mano a mano, sin nadie alrededor, te partiré en dos, igual que una ramita seca.